Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar UNHCR or torfóttu aziya bina, yani aziya 18 tarík Me cómbaror din bina 10 baze 45 minit óiye de Malaysia time or mazé kessú update diye de dehá zar ítarar website or mazé. Te onora kessú Rohingya ókkolottu ín zoruri fúnon sa. Te háir, incállah añára sidá cúru gorí. Te ítara zanai de UNHCR or torfóttu, endilla Malaysiar UNHCR or website or mazé ziyan niki contact form asé de asé, mani, refugee Malaysia ziba niki añára giya gorí de asé eriya, nizor family yáto dhoilla bodhoilla apply gorí register gorí de ziyan niki asé de asé. Yíanor mazé ziba niki technical issue mosala soler de asé, inor babute ze zagar mazé zaiyére honó uggwá maincé ze honó kisimor zodi apply goríbolla saá de hoilé, mesal dóro nize card faibolla, yáto nizottu card asé family member tulibolla, yáto mobile number update goríbolla, ze honó kessú goríbolla ar iye, buijjó né? Te e time mazé eçé lal óiyore cross óiyore error ai zagói, buijjó né? Te yíanor babute UNHCR or torfóttu mani malumat zana deri, buzi faijjó né? Toi mani yíanore thík goríbolla buli UNHCR or website or mazé UNHCR or torfóttu endilla aró kessú endilla time lait fare, lamba óit fare, deri óit fare, yían honó hoi no fare ítara, mani kessú time laibo ar en hoiye yíanore thík goríbolla buliyore wapes dubara yar age zendilla niki sóiyi accíl gorá zaito, endilla goittó eriya, buijjó né? Te etolla buliyore, toitta kessú time olla buliyore UNHCR or torfóttu kessú zoruri malumat zanai de deriya UNHCR or website or babute, yar bade ki ki gorá foribo de inor babute. Fole cúruttu, for example hísabe hoito saá de hoilé, ze tarattu niki luma card nai, noiya card faibolla buliyore apply goríbolla sór, yáto register goríbolla sór, doftar goríbolla sór, e dhoilla hotá, buijjó né? Ítarare hoiyé de, mani, tuáñrattu entezar gorá foribo kessú time. UNHCR or website ziba asé de asé, íba yar age zendilla niki thík accíl, endilla thík ófan, mani ehón de hóraf, hóraf ói giyé goi, buijjó né? Technical mosala soler de asé. Yían wapes dubara thík ófan zotto entezar gorá foribo, en hoiyére ítara UNHCR or torfóttu hoiyé. In yar agottú no dil de asé ítara, añára tuáñrare arekbar yadgari zanai di duwa hotá, ziyán niki onorare añí buzái dite así, yían añí yar age hoddin age ítara tulí diya buzái dilam. Aijja buzái dir kiyólla kessú maincé in hóbor fúne, kessúye no fúne, kessúye fore, kessúye no fore. Táke barbar yadgari zanai dile maincé no fúne de íbar hañsé de foóñsaibo etolla ariya, buijjó né? Te hér inol noiya register goríbolla sódde asé, ítarare entezar goríbolla hoiyé, yíanor website ziba asé íba dubara thík ófan zotto. Buijjó né? Yar bade dusára óilo de tuñí nizottu card asé, tuáñr family member ore tuáñr file or mazé tulibolla buliyore ziín niki register goró de asé, apply goró de asé, ítara yó de UNHCR or ziba niki contact form asé de asé, yani website ziba asé, íba dubara thík ófan zotto entezar goríbolla hoiyé. Yar bade tesára óilo de, tuáñr UNHCR or card añzi giyé goi, buijjó né? Yáto tuáñr card or date ziyán niki asé de asé, yían date barai no faro. Buijjó né? Dui hálot. Card añzi giyé goi de hoddé hoilé tuáñttu sidá UNHCR ot zaiyére tuñí noiya card ola zai faribá. UNHCR or website or mazé card añzi giyé goi hoiyóre tuáñttu complain zanaibolla, ki ki goríbolla entezar gorá no foribo. Tuáñttu aijja card añzi giyé goi, sidá UN ot zaiyére tuáñr card noiya loi faribá. Yar bade dusára óilo de tuáñr card ziyán niki asé de asé, yían expire ói giyé goi, tuñí appointment no fo, yáto appointment no de, buijjó né? E hálot or mazé sidá zaiyére, yíanor mazé ki gorí faribá, tuñí card or date baraiyóre noiya card loi faribá. Buzi faijjó né? Kiyólla eçé ziba niki card or date baraite deri ói zargoi de ziba niki asé de asé yá. Toi íba kobi kobar tuáñr card or date zaibar ottu iye mobile number furan ziba accíl asé íba óit fare añzi giyé goi, noiya gorí yíanor card ottu di no, yíanor website or mazé mani update gorí di no faror, buijjó né? Toi yíanor website ziba asé thík óite yó time lager hoddé hoilé, tuáñttu honó entezar gorá no forer. Asan zubanor mazé uzu gorí hoito saá de hoilé, buijjó né? Tuáñr card añzi giyé goi, sidá yían ot zaiyére card mani date barai giya mani noiya card bodoli giyé faribá, appointment olla entezar gorá no foribo. Yíantu zetodin foijjonto niki inor hotá hoidde añí tuáñre yá, ze niki yíanor website or mazé technical issue soler de asé, inor time ot hotá hoidde, buijjó né? Yáto tuáñr card or date giyé goi, appointment no fo, sidá zaiyére time or mazé tuñí ki gorí faribá? Noiya card ki giya baraiyóre aní faribá. Buijjó né? Yar bade hotá óilo de ziba niki kamaskini goré de asé, update goré de asé. Buijjó né? Yani telephone or number update gorá, yáto email or ID, email update gorá, yáto tuáñr address update gorá ziba asé de asé. Buijjó né? Mesal dóro, tuñí UNHCR or card faiyó, buijjó né? Tuñí yar age mobile or number ziba dila de asé, íba añzi giyé goi. Email or ID ziba dila de asé, íba añzi giyé goi. Buijjó né? Yáto address diye, zin diye de asé, yíanottú lori giyé goi. Yáto tuñí ar age UNHCR website or mazé apply goijjó, tuáñttu sirif reference number asé dé. Endilla maincóttu no mobile number azi zagói, hóraf ói zagói de asé, ítarattú no noya gorí mobile number diya foré de asé. Ze hono hálotor mazé eriya buijjó né, ítarare entezar goríbolla óibo. Te acá gorí onorá buzí faijjó, yáni tuáñr mobile number update gora forer, email number update gora forer, yar tuáñr address update gora forer, card ola óibo, card sora óibo, ze óibo, one buijjó né. Update goríbolla buli ore UNHCR or ziba contact form asé, íba dubara thík óibolla buli ore entezar goríbolla hoiyé. Buijjó né? Te yar baade sair lombor or mazé, ziba niki manúic ókkol dóre den hoilé UN or mazé ziba niki complain zana de asé, íbar babote eriya buzí faijjó né. Agor zodi endilla hono kiyóre dóijje den hoddó hoilé, dóri ore bondo gorí raikké den hoddó hoilé, UNHCR or zodi mani report zana hoddó den hoddó hoilé eriya buijjó né. Te UNHCR or ziba niki MLSLUOPI, e baade @unhcr.org ziba niki email or ID asé, íbar mazé yó mani ki no hoi tara mani report zanai faribo. Yáto ziba niki mobile number asé, 0126305060. E nombor íbar mazé yó mani ki gorí faribo? Ziba niki report arrest and detention ziba niki asé de asé, íbar babote mani ki no ho, ítara report zanai faribo. Zendilla niki hoito saden hoddó hoilé ziba manúic dóra háiye de asé, íbar nam, buijjó né, íbar doftoror nombor UNHCR or iye buzí faijjó né, agor zodi táke den hoilé, ar íba hon zagar mazé dóra háiye, íbar body nombor, baade ziyán niki court or location, buijjó né, yáto zendilla ze hono kisimor íbar malumat wagaira ari buzí faijjó né, te ín zanaiyóre mani ki no ho, UN or complain zanai faribon hoiyé. Ítarar torfóttu hotá yíanor tolottu clear gorí diyé de asé, añí ziba niki UNHCR or uggwá complain zanaibolla email or ID adde mobile nombor hoiyé de asé, manúic dóra hádden hoilé. Buijjó né, sirif íinolla hono uggwá manúic dóra háiye den hoddó hoilé, íinolla be complain zanai fariba de, ziba niki añí nombor, email or ID adde mobile nombor or nam toijjé de asé, buijjó né. Ín baade zodi oinno oinno ze hono issue lla buli ore tuáñttu zodi call gora forer, complain zana forer den hoilé, e email or ID adde mobile nombor ziba niki añí ehón nam loiyé de asé, íinor mazé no faribo. Buijjó né? UNHCR or mazé ek ek department or ek ek nombor. Buijjó né? Ze department or mazé íinor complain be zanai fari duwa. Buijjó né? Acá gorí onora buzí faijjó. Yar baade aró oinno oinno kessú ítara zoruri hotá ókkol hoiyé de asé. Lekin ín mani ki no ho zorurot no de hísafe onorare añí no hoir. Te UNHCR or contact form ziba asé, íbar mazé mesal dóro hondilla technical issue ókkol solodde ín onora sóiya, añí tuáñrare eçé uggwá ancto zon maincólla ekku fúañti apply goríbolla buli ore more ekzone serang diyé, mui ítara ancto zonolla, buijjó né, hodún time háibo onora nizore nize báfo. Cúruttu dóra goríyore, añí gorí goríyore zair, onora saiyé, añí onora adá minit or bútore dahí, 2 minit, 1 minit or bútore no laibo. Buijjó né? Bekkún nam, geram, ítarar fura full date of birth, Malaysia mazé aiccé de tarík, zedún asé eriya, ín bekkún onora só, bekkún di baade, next di baade, te yar mazé last ottu gollifi baade, duarot hañsar háwa de endilla hoiya. Lal ói giyé de tohóne, yar age contact form or mazé cúruttu siban maile endilla aito, ehón last ottu aiyé de endilla gorí. Taher acá gorí onora buzí faijjó ba, inol endilla lal ói zargói de yián, mani issue soler de eriya, buijjó né? Yián be UNHCR or torfóttu thík gorí no fare de, aijja already mac, der mac óiye goi, buijjó né? Toi aijja update diyóre hoiyé, aijja toi sátta dui sátta age update diyóre hoiyé de asé, e technical issue soler de ziyán niki asé, yián thík óite mani kessú time laibo hoddó ítara, yiánor babote hoiyé de, buijjó né? Her, assalamu alaikum.